Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muka tobat ampunan pada Allah, maaf kabake angku usah diagiah beban hutang melintih kami di narape mengirai kami di narani. Entah tersabik dinan yo, entah terbaca dinan bukan, sepanjang tangan bajambukan menguak buah dalam daun kami menanti minta kami. Dek gamang tangan gumanta, dek rusuh mata tercelang dalam malembai atah malukui. Talenggang atah masuak dadak, tolong diangku memiliahkan dan malu kami di lasuang. Ujung rundiang kumpulan kato kami merasa keyakinan. Tentu banyak sumbang jogawa basuh kilaf jasa seknya bawan sifat manusia. Karena kami orang muda, arih alun bijak pun kurang, dek dorong hati di dalam, dek garok mulik taruncek badan kecalo indak takana. Cilako kadahan Jawa. Mako teraduk tutua dengan kato, erang dengan genjam. Ko indak terpakaikan tampan jetarati elo jekurena, menembak indak ke alamat malah indak kena tangkai. Tentu tersinggung mamak pakai naik, tagi siangku pakai turunlah talendo mandehi anjang. Rela je maaf kami minta. Terima pasan dari balero kaset barisi la panitan, oi panitan Allah kauai nyampang ko ado nasana soro sase jogawa tolong maafkan Baragam caro di Minangkabau ko sainyo di agam baru iwama akan diwangoi ko asyang langgam maragi yanda anau kita sabidu abalain kayu Balerong Group Jakarta mempersembahkan satu paket tradisi panitahan baralek kawin berjudul Sambah Menyambah, sebuah rangkaian upacara adat perkawinan di Minangkabau. Diramu dan dihidangkan oleh Yus Datuk Perpatiah atas bantuan Japri Sultan Pamuncak. Inilah Sambah Menyambah. Selamat mendengarkan. Awa jojodone maka batamu emanam pagadirang budiman raso sesuai kaminan tu anak lapatu iba pasangan raso sesuai kaminan tu anak lapatu iba pasangan diutui orang nema mana langkai lalu bagi basindiran puntia jolu kok sesuai kato dilipe di janjian puntia jolu kok sesuai kato dilipe di janjian.
Ceko mah tu mudo. Kau faham betul. Tapi je maaf wah. Serius mana nampaknya? 3,000. Jadilah mak sampailah. Macam tu. Kalau ambo ndak salah ingat, indak kilah mata memandang, rasanya rumah temudo lain mana ruah silih tanam. Sadang hijau mau rak daun kini melilit-lilit batang. Iyo tu. Muka sui mak kuto nan mak kini ko. Gadis nama jilbab nan juara MTQ ke petang ke? Si Linda, anak ipambu tu mah. Ya itu agaknya. Si ayahnya sekarang? Mendiangku paling di jalan. Lupa mak kuto. Palindi. Oh iya. Alah, ingat mbak? Pak ada itu tanya mak. Lain yang nampak kejunjungannya. Agak aruk mbak. Kan itu bana lah muka sui ambo kini kuah. Sabananya ambo lain menampak pinang mudo sedang ngarik laki di tandan. Tanaman palimau kayu tumbuh di laman Tuan Kari Mamak Tungganai Suku Jambak. Tunggu dulu. Kepetangko kalau tidak salah kamu akan beliau kan baru japi orang. Nana diaknya kau temu dong. Namu si Ramli tinggal di Batam. Karajo di perusahaan nasi yang duduk di bagian pemasaran. Pendeknya lataga alih ini tuh. Itu. Lah kamu jawab. Encak. Sebenarnya pihak di Ambo Kiniko sebagai orang Semando, ayah ketek di Silinda. Gadanglah panar suati sukunan bukan alang-alang. Iya. Nampak cikarau dapat air cuma itu purinai. Memang kok dicaliak ke batang tubuh di silau pulau kumuanyo, ayolah patik kuro pulano orang dibari paso-paso. Tapi balai. Aduh nama rusuhan manggamang mah. Aduh. Nandek kami ko antah sirih antah karako. Gagang singkek melili aka jorawik kurang manaka. Jo baun jauh tinggalnya. Kok sia-sia madang pinang dan tinggi mah. Nandek kami kan ba itu pulau temudo. Antah panuah antah wakucak ujung jo pangka tak setimbang laya jo batin tak sauku usua perisola dahulu. Iyalah. Namun kita yakin jo pituah cedek pandai. Ba itu hanya. Nan langkah rasaki pertemuan maut itu kan dalam ilmu Allah ndak siapa nak tahu. Betul. Kalau nak lain di puncak Merapi asam tumbuh dalam lubuk ikan beranang kok Tuhan kami izinkan samu bakaja ke Malango. Tapi kalau nang indak kalangi bana bay menjamuan nak tanggal si indak jo mak yo. Bana temu tu bana. Mano tahu be kowe. Nyampang kok kita samu baya untuang pun samu baimbawan. Biang tabuak gantian keputus tembak ketiba dia lamai setuju dia orang ke memakai sesuai dia orang ke memandang. InsyaAllah buki runtuah lurah ketimbun sinan membantang jalan raya menuju badang perjodohan. Tapi macam ku pulo mak kuto. Apa tu? Kok nan lurah tentulah sipai menanti. Nan tapi kia gini ko sia orang menutuah tabi yang mentinggi itu. Ambo? Ijan cameh. Aman tu. Kalau baik itu syukurlah. Lupa mudo. Jauh hampirnya Selinda akan baku ambo nan siram dia nak pisang. Iya. Tantu ambo masuk indak bapa lacik keluar indak bapa lau. Suok kita samu teteng badiang sambil bermasak. Salah saya sedekah tu. Jadilah. Namun karena padang terpacik di pendekar yang tersimpan di mamaknya, tentu nak ambo elo kata dia pakai dilegar yang di bayo. Mananti mak kutu sementara kan lain ndak kabar. Hasahkan usah lambe mana mudo. Kok lama kayu di galangan alamek lapuak ketegantuang payah menanti tukang hari. Sabab batu ajuo keciran tua gue. Karajo elok dipaguluikan jadi timpo dengan buruak. Pahamlah temuro tentang itu. Pendeknya ampo juboneh lai gue indak sudah pakanku ambo mendengar beritanya. InsyaAllah tapi bakal panjangan sel temuro. Mah banyak banget tapi-nya dari cukup. Tentu iyo supaya nak babateh tumpak ranahnya. Tentu nalawe dagi betapi nan panjang diberi bojuang. Mau juang tapi. Sakironyo ulu Jawa indak salah tak. Mato jo gembo tak sesuai. Andaknya urusanku dapet dirimbo hilang di sama mak. Iyalah. Pendeknya bak burung mati disangka, bak karih patah di sarwang, jan bateba bau ni nagari tenggang pulau kami di sebelah. Akalai jo picayo jo tan kuto. Bah, lo ndak kebicara. Kita kan lah orang berurusan. Dari dulu indak lagi ke butia. Sarahkan galanggang ke juaro picayokan buru ke muncaknya. Rasio dipegang taguah. Alah kesenang ti. Alhamdulillah. Bah, kita putusi dulu kan. Arancak kita putusi.
Katolah sampai nama oi kalamai lalai barun diampia nepia anana padusi olalai barun diampia nepia anana padusi lalu ladi sudi nama oi disiasa lalai rasolakan nailakan nailaniati ai rasolakan nailakan nailaniati disuri katoyo mai kapang kayo lalai pinta baraso baraso kabalaku lalai pinta baraso baraso kabalaku sapa kairan mai manarimo nama ditingke janjang janjang masuk itu ai ditingke janjang janjang masuk itu mak tengkuto Ya. dek menikam jejak nalamu masuan suwa bangkalai kini kowe tibalah masa jo ketiko mulangkan dundiang nanda ulu Ya. ku ambo curai papakan ala rasul mungkin jo patui mak Lah sampai dah temudo. lah sampai Sebenarnya pihak di badan diri ambo kini ko ibarat orang memikir ke mastan. iyalah Lah menyaru buruang di rantiang mangguak balam tiga gayo hati nanaruk-aruk camih. iya Akini ko buruang di rimbo lah membaleh rasah dalam ketinggian malayuk tabang bebega. iyalah Ko asah hingga di tangan dibari bepaso-paso bararak pulang ke sangka nyampang ko malang tapak tangan. Iyalah. Dia anaknya tabang mungkin na lain kiri cakau. Maka nak tentu bingkeh hindaknya tolong nak setanya bicara. maaf diminta banyak-banyak mak keril anjur pakai mama Jadi yo ba undang orang tua dek tinggi betang lamu karareh dek jauh jalan lembek ke sampai talala yang mau mulangkan mak biasa tu mudo. Lamu lagu boleh kemamang weh. jadilah mak kuto sawajah rundiang nanda ulu dek aruk dengan kebuliah dek camih dengan kailang lah sugiro mau tatiangkan ke bakai nempatik patui orang mungkin mencacaknya dek beliau nang saling kadin yang ala delia dimuliakan dikunyah sabi raso dipandang sabi patui itapak mulia mengaronyo Yulah. alhamdulillah rupanya boleh lah tiba di nata sudi siasik lah badalia di sikau imbau di syariti sorak kolai dapat balik apalah sawik baliknya mak tak imbau orang bagak turun mak ujung Jepang kali basuh cito jo kawala basuh batamu dalam perundingan apaan gini Balik. Namba ibarat yumpamu andaknya ba ayam putih tabang siang tali banang tambangnya tulang kok kami tingkek yang tetagak ditapiak bandua tabantang Allah kebatarimu sidah kami Singkik saja kebalihnya Tan. rancak singkek Aku lay kecicua dari langit bumi lah suku menampuangkan gitu. alhamdulillah Sementara pintu nak tak kuat lah pihak berguluang nak tabantang menanti sultan sekutiko ambuanta sok ke sebaliak. pisang timbatu sirah batu mak jantung disasuk ramu-ramu kok lai pinta kepada aku usah digantuang lamu-lamu InsyaAllah. Sedangkan pucuak kami cari kini lah ulam na menjulai sajak bataruak kami nanti kini lah masak kami tuai. Lasa tanyo batanyo la sudah puno minumatan olalai la sudah puno minumatan
di padaran dia jobayo mau di kejan di bapunangan oleh di kejan di bapunangan karena konen dinyola konen dinyola dengai mangala konen kini la konen kini Putia kakera mulia di calia amahoe putia tiba keadaan balai putia tiba keadaan batu kakak no timba bali adamahoe kita kuahari balan suakan oleh kita kuahari balan suakan dimana konyo kini ina konyo kini ngada hoy karambana konen dinyoala konen dinyo Manyo Stan Pamenan. Sampaikan Stan. Walaupun kesutan surang nimpan salam tumpuan sambah, tapi menjadi wujud di batin ialah kebakai nenek jemaah taruh imam dengan kati lakuk sarato ceriak pandai bundukan duang samu di dalam. Ko indak tersabik namu cie-cie taimbau gala surang-surang keganti patuk pemilang gala keadaan sajo pemanuai. Ujung persembahan kepada Stan Pamenan. Tarikan. Pihak dek kami konon datang sabondong setampa surui itu dari Kempuang Baru menjalang rumah Gadang Nangku. Adulah memikul sarah Jusarayu dari Mamak Karisampono serta dengan pangulunya. Ibu bapa orang Samando dari sebelah suku Jamba. Untuk menikik janjang menampiak bandua saduk setanjang duduk menyampaikan ujui imu kasui. Bahan kini, kok diansuang nyabui nentakana dimulai rundiang jebicara Allah ke dalam meraih stan. Lah dalam madek benar cak Sultan Singkok kalah kendang sebelah sinan nak kami cakau sebelah siko. Alhamdulillah. Adapun kedatangan kami kemari membawa katu sabulek dari Mamak Karisampono dan babuleknya indak basagi kok pijaknya indak basudui. Itulah yang kami golongkan ke majlis kini nangko. Yaitu karena pihak di baru hanya diatih lama nikik tabiang dengan janji malah rimbo jemu pakai untuk mempasawakan kemanakan kedua belah pihak. Antara si Linda dan si Ramli bahasa tentang itu karena biasa kabek di buhuan ajan lungga pasak itu kok najan goya dimati kato jaikara maka kami kemari pai mantakan tando jurupo yaitu karih sabilah tiga laku sako kaum daulunya kok dibilang mairi ikolah pangkatalinyo kok disawik menyenjang ikolah tampuak tangkainya cupak tetagak kami si lagian takambang kami tiru ada 5 guru di Panuai. Tolong diterima je suku hati. Tandunya putih tak berbaca, tandunya hitam tak berukuran. Sekian sambah Ustaz. Lah sampai di kemuncak. Sekadar itu. Kemuncak sambah ditumpahkan, sungguh kemuncak ditumpahkan, hakikat niat di batin nak serapik sepapik nyolah kepada segala alek kami sebondong pais tanpa surut. Ayo manyo kemuncak. Ambo. Sesuai ba undang Sultan Juo, apalah bunyi undangnya. Kok sorak kan yo biasa berbalik kata berjawab gayung bersambut sambah dikembalikan. Yolah. Apun batunya lai limbak dan daripada itu taraduk rundiangan dan ke tengah menyampaikan amanah Jusarayu dari Mamak Karisampono. Yolah. Ko mahruponya Allah tatati yang di tengah-tengah di hadapan sidang dan barapek di bawah sasi Jusahadah yaitu berupa tando sepanjang adai kari sebilah 3 laku amanah pusat kurang dahulu. Sebagai ambalau janji pemati kato antara kedua belah tiak Selinda Jusi Ramli. Yolah. Nak minta kami terima je suku hati sarang pikiran kan yo itu bunyi penitahan stan tadi. Yo itu kan. Sawajah di diri ambo kini ko stan tak ubahnya ibarat joki di galanggang komah. Ba joki di galanggang didudukkan ke punggung kudo dibari cambuk nan sahalai marentak papaculari tuah jauh cilaku ampia. Tapi tantang aset patut dibayi ataupun boko ke diterima tapacik di tangan induk sambang tan. Batu kelaluannya bana kembali kepada tando nama bau kok bernama mani alun dape ambululua baik pun alun tamuntahkan bertangguh ambo jurendiangan bari izin nambo mailo kato nyu pakai supaya nak nyududuk bersimpuh urek nak tagak basanda batang kato keputuh ni gujalo aja maaf tamuncak menanti sultan sementara nanti kesampai baritonya
Ambo nanti asahkan usah lamu bana. Banyak Ustaz Mencak. Ambo. Sambah tiba pada Sultan. Lalulah. Dek berjalan indak selangkah sampai memaku indak sepancong putih berundiang indak cukup sepatah. Mako agak tadalai yang bawa memulangkan kata rila je maaf di banyak. Biasa. Allah lambo puntap tali dari pangka di sawah ayah dari ulu. Mencarikan kepenyang taradok nang Sultan tuahkan cako kini malah talapatkannya. Rupanya dek Sultan Muncak sebagai polongan asok sambungan lidah dari mamak kari sampono. Kok janji ialah batapati karalah bataguahi membawa tando dengan rupo. Mungkasuit tando jerupo pelilik pangabe arek penyimpai pengunci mati buah rundiangan nanda ulu. Alhamdulillah lai batarimo Ustaz. Batarimo je tapak tangan kok tak cukup je tapak tangan je niru kami tampuangkan. Bahasa baliknya, biasa tapuak tentu ia babaleh nak bunyi semua kadengaran. Tibur tabang bertimbali nak rabah taguliang batang. Rupanya pihak dek kami nanti siko tandonyo lurus ndak bercangkah, tandonyo licin ndak bercapuak. Allah setanai salataan, Allah setapak sapijaan nak mengetangahkan pulau timbalan tando. Ibarat putih kapih boleh dicaliak putih hati bakadaan. Yaitu kain balapak tanun lamo pusako jawek bajawek warisan turun-temurun. Tapi sungguh punan ba itu mungkin kok balari ndak semua kancang kok merantau ndak semua jauh maha tibo murah penanti. Membayar kami penuh-penuh Ustaz. Meminta kurang banyak-banyak kerilahan saja palangkoi. Sekian sembah pada Sultan. Lah pada mau sampai di Sultan Mamena. Dibilang Allah. Kasutan yo tumpuan sambah orang arih cendokiyo nan tahu dojuang kata sampai tahu jodori kemencujua. Malah rupanya. Kok gandang Allah bertingkah pembawa kami bertarimu pembari Sultan dah bajawe. Batul kini. Rupanya setantang bertimbang tando. Allah tantak pun tiang kau ru lelaki simpai je bawa takanak ilin juang balau. Katangga rasul tak mungkin entah ku Allah menggerakkan. Yulah. Salampihan daripada itu sesuai pak undang Sultan kok berjalan menuju Bateh, menabang menuju Rabah. Artinya di malam semalam kini kita cari rundiang nang sabuah kata nang saukua setantang hari pernikahan. Yo, rancak ditakuak dari kini samu dawah kutikonyo nak tentu medam-medam. Sultan buka argosinan kami ago sebelah siku. Sekian sambah bagaimana? Ustaz Mincak. Yo, sabalun muncak menyabui kami lah punya kiro-kiro. Kok bana lai sesuai balik batimba. Kami mangan hari nikah yaitu di hari Jumaat Rajab Muko sadang kutiku bunga kambang bulan nayak menjalang panuah di sinar kapal dilayakan. Pulang timangan ke Sultan. Dek Sultan tersabik kini dek kami tercinta lama. Iyo sinan bana tumpak ranahnya. Hari waktu kami angan. Artinya bana 3 bulan masuk batenggang kok jauh ke diampiakan. Kok matah ke dimasiakan orang tahu kok leka pulang. Yolah. Anda adolai. Sama menadah minta doa memohon kadang kuasa. Cito sampai niat muka buah. Rabah lah batang dan batakua utang lansai beban talape. Dialek jamu gitu su. Samo sojik semua kasui Ustaz. Meminta kita pada Allah bunga segiro jadi putiak-putiak merentak jadi buah. Barangkai batanda labek nyorangun masak di batang gugu anak samo kita pilih. Amin amin ya Allah. Kalau luar daripada itu bahas tentang runungan gini kok. Di Bateh sampai risiko. Sarato jo pangiri
datang izin diminta kama ma'ayo la kama ma'ayo la ka'angaroy la turna janjang ngarak joiri aman juruman adaro siana adaro laka uwai Manyusan senaro Manitah lagi no. Sekali amo maimbau sapatah runingan lalu Sultan Surang mentaimbaukan ujui pangana kena rapek salam tanembai kanan banyak sambah sujui sambah tersimpuah sabarek bungka nempiawai naraculurui main daun indak bersibak jeba sisiah indak benggo jeba bateh bagi sultan punan kato yolah jatih menjilih nenek mama ibu bapa karik je baik urang nan tahu jadi pandai nan mudo adih budiman langkuk sarato kaum ibu dalam panggilan amboyo salam di sultan batibukan sultan senaro Lai. apa namulia dalam adat tanamu tabilang tua menyosong alik kailaman disapu jemulik manih disambui di bawah naik sejamba setan dia makan bahan juang waso orang disiko. Adapun kemudian daripada itu bana ba andai kata bida kuk bertanyo salah pihara kuk barundiang sesudah makan maka sepiak di kami kunan datang lah pasai tanyo bertanyo lah kami siriah menyiriah minum jemakan alah pulau kerana angan Allah nak menyabui paratian pun lah berkanda si baik bertanyo pakai sultan Allah ku basuh mungkin jo patut kata sepatah nak membaca yang sebuah nak ketangah sekian tanyo pakai sultan Ayo manyo tangindo. sampaikan ya. Walau Sultan Surang di Jalang Sambah di Albu menantang bana ada luruh tujuan katurun dia ngasah paham lah tentu namun baatnya lai sambah dilia dimudiakan salam di kiri di kanan kan pembasui alek jamu menapati alua jopatui tumbuh serupa ikut kini menurut pepatah cepat gantang dek banyak ragu kok tibo dek lama lupa kok datang manusia bersifat kilau agak ragu juaronya nan tinggi kok kurang anjung dan gadang kok kurang ngambak sebab dek sasak dengan sampi aluran di atas tabawahkan patut di tengah kok di tapi nyampang begurih dalam hati bayangkan tiba di batin maaf diminta banyak-banyak izin jorela dari sultan kepada Allah sepanjang titah sultan tadi nan pangka tantak baki ambo yang telembai ke si pangka malah rupa jininyo de angan lah nak menyabui perhatian pun lawak kandak tibolah sudi jo siasik bertimpo tanyo pada ambo Allah ko basuo mungkin jo patui mengatangah karun diang yang sepatah kan baik itu tanya tadi tu Ustaz sawananyo cara bercapek gindo dek berundiang siang babi maso berundiang malam babi minyak jarum loji balenong jo lah patik bana sitang serakan pada bapaluah di ganggaman ijanlah hati diragunyo sekitu sambah perustan lah boleh hamba mulai lasinan tibonya gindo Bismillahirrahmanirrahim. Di hari sehari nangko di malam semalam kini adalah padan nambau kuah jemumpakat janji bakarang jorundiangan. Jatuhnya ijab kabul alik jamuan ateh sabalah manyabalah antara suku Jambak je Melayu. Menuri cupak jugantang dalam adai limbago tertuang di nagari tibo serupa iko kini. Maka dinayakkanlah marak pulai naik sarato pangiriangnya bararak sepanjang jalan berombai sepanjang labuah. Salorong dek badan diri kami niat tekan duang dari rumah baban tapi kuah dari mama ialah nak maisi cupak nan tetagak memakai adat jolimbago pai menjapui marak pulai japuinya japui tabau langkuk sarato je pangiriang sepanjang alua ulang adat tuntutan hukum dengan syarak taduk kami ko nan tibo bukanlah tibo-tibo sajo tibo nalai bapambau bajalan babuah batih melenggang babuah tangan mambau sidiah je pinang cukup sarato kelengkapan ikonya Ustaz mohon diterima dek nenek mama orang disiko diterima je suku hati sabalun izin ma sabalun izin la turuna tango la turuna tango kato dili pema kato dili pema ada si pangka la si pangka kete di bari nama kete di bari la
bapa anakmu, ondela bapa anakmu. Kadang dia mak, kadang dia oi la mama agarlah, oi la mama agarlah, sang saya ko badande. Bataga agarlah ya mak, bataga agarlah, ela masonan tun, ela masonan tun, ba itu ada ya mak, ba itu ada, ela minang apa, ela minang apa, de pusako turun mak. Tak kalau masuk dahulunya di bulan Muharram pangkat tahun 25 musim lapeh, dibakalah kumayan putih asok mendulang kaudaro memohon doa pada Allah. Dek bakawa dinan kiramai berminta dinan kabuliah, dapatlah anak laki-laki sari laya sari benamu si Buyong Ramli. Sananglah hati ibu bapa badarai galak memakan duang penyiliah tunganai rumah gadang. Maka tumbuhlah hampe utang bapu, manolah utang nanampe. Pertama bakekah turun mandi, kedua bersunik rasu, ketiga menyerahkan sekolah jumang gaji. Nan kampek sedang berbaya si Ramli dijapui orang. Naik ke rumah suku jambak kemanakan kari sempono silinda namo pasangan. Apun batonya lai tumbuh serupa ikut kini. Menurut aturan adat limbago berpakai di nagari, iaitu ketek bernama gadang bagala. Nan bak bidaran pantun lamo, bilik-bilik tabang kesamak dari samak turun ke alaman patah rasayok keduanya. Dari niniak turun ke mamak, dari mamak ke kemanakan sampai kini baik tujuh. Sawajah nandari pada itu tentang kemanakan ke Minangko. Masuk ketek dibari ayah namo si Ramli nembai baukan. Lah gadang diagiah mamak gala bagala mentari alam. Itulah pusaka orang Melayu sepakai kami menurunkan seizin niniak dengan mamak. Batolai kini. Alah nak menjadi pinta je pintu kabake nan hadir tengah rumah. Nan sabanja lingkuang di tengah sabari lilik di tepi dari pangkal lapeh kau juang. Iyo bertolong mengimbaukan di pasar narami di labuh nan golong melewatkan dalam negari. Baik yang doa kenan satu andaknya gala nan talimpah menjadi tuah nama makai kebesaran dalam kaumnya mencewang ke korong kampung. Mantari alam. Kironyo iyo bana bak matuhari bacayo patang ju pagi bendanglah alam sekuliliang. InsyaAllah nan galok menjadi tarang. Kabui rai gunung tersimbah bumi sanang langit memuji sehinggonyo padi masak jagung mau piah antimun mengarang bungo buah lado berseluak batang buah taruang ayun-ayunan ditanam tumbuh di lambuak gadang membali murah menjual maha taranak berkembang biak umur panjang rasaki murah. Amin. Amin. Amin ya Allah. Ayo manyo setangindo tarikan. Adapun kemudian daripada itu pada waktu ikut kini karena pihak dek kami di rumahku lah sadok niniak je mamak selalu ibu je bapa langkuk segala orang sumandu. Nan bakari, nan babaik, nan baipa dengan bisan nan babaku banak pisang. Kasadonyo Allah sakato sayo sajalan samolah untuk melapeh kenaikan mentari alam. Kami lapeh beliau juati suci mukunan janiah mambiak langkah turun tangguh. Ayo manyo angku malisati. Yo. Jo salam angku ambo jalang rila je maaf dipuhunkan. Rupanya kini ku angku kok bisiak kenalah kedengaran keimbawalah kelampauan. Lahasah siang baari lah nyato tarang bak bulan. Tumah langku cali angku saksikan marapulai dijapui orang japuinya japui tabau sepanjang adat dengan syarat. Maka sesudah digiliang kato jemu pakai di legarundiang jobayo dapatlah kato sebulek nak melapih mentari alam. InsyaAllah sabantalai beliau sarato je pengiriang lanak maurak selo mahayu langkah berarak pulang ke rumahnya.
Mudah-mudahan salamai pulang jopai dan dimungkasui andaknya sampai nan diama pacah nan kita beliah. Batul ini pihak dari kami silang na bapangka karakuk dan bajunjuang na menyusun matun kakok. Baki hangku kami bermohon ayo bertolong membacakan doa sepatah kami bersama mengaminkan. Kanda andaknya boleh hangku buat pinta papalakukan. Angku lapatkan sabalasinan sabalik kami menadah serumah kami mengaminkan. Sekian pinta pada angku. Di hari musim bak kini, hari bayak kutuku elok, ombak tanang ngangin salasai hujan taduh kabut pun tarang masuknya kapal dilayakan. Kini buyung dijapui orang jadi sumando suku jambak. Guno sumando dinayakkan. Kesumara rumah nang gadang kaganti minyak jemamak menjadi tampang di Jawaya. Elok-elok di rumah orang yuang, pandai-pandai jadi minantu. Orang kampa menubo kampa mati laikan selubuaknya. Kalau pandai merata haka layu ala sampai ke picuaknya. Tapi kok memancuang indak dipangka, bertaruak jua di usuaknya. Indaklah mudah jadi sumando iwang. Lah banyak kami nang kabua contoh nan sudah di nagari. Ulah hidup indak meniru sisiak cilako nan tapakai. Awak lainggo babindalu taseso lima oleh parangai. Menurut orang cendokio nan bapadang laweh juaka berlubuak dalam jebudi. Adapun sumando terbagi sampai macam. Nan ciek nan kedipakai nan tigo buang jawa-jawa. Manolah macam nan nampak. Pertamu sumando kacang miang. Nan dikatakan sumando kacang miang. Menyeso di rumah gadang manggata kai pabisan. Banang tarantang diputuhnya nan kusik dienjo-enjo. Ayah teganang dirancahnya nan karuah di kundak-kundak. Awak sekandang tak sabaun jom itu indak berelok je pembayan bermusuh batin mamak rumah di upek jo. Pantang kan bana tuo buyuang cilaku sumando tu namanya. Nan kedua sumando langau hijau. Baa sumando langau hijau. Tabang ilia inggok kemudian disiko batinggabangan di sinan talua manateh. Satu nampak saik yang baru awak merau ke subalah. Itulah sumando rembang matu. Gilo kawin gilo bebini bajando setiok liku anak baserak bilang kampung. Jauhkan parangai langau hijau iwang tak cacek sipai nama itu. Nan ketiga sumando lapik buruat. Caliaklah nasib lapik buruat. Tak kirai pasal biasa talangkah indak membaa masak lanyau kiliran kaki. Namun inyo di lantai ju. Artinya gilo mauli anak bini ba ayam tajarik yang kia menjadi kutu rumah gadang. Nusana indak tersilau kamanakan haram tabimbiang orang kampuang di bawah lengah. Pendeknya baparam saja dalam bilik idik menompang ke pusako paisok minta ke bini anak bertambah banyak juga. Usah ditiru nambak kian yuang randah pana martabat awak. Nan kampe sumando nenek mama. Adapun sumando nenek mama. Kalawan nurang bayo kok kusui satu menyalasai tibo di karuah mempajaniah kato sepatah mama anak.
Bak lampu di tengah rumah, mencayo lapeh kalaman bendangnya sampai ke subarang tarang lakorong dengan kampuang. Mako pandai-pandailah jadi sumando. Baan pandai tentang nangko. Kok kurang awak menukua sentiang membilai lamah menamu paliaro nambah pujuk sayangi nambah nyawo. Sungguh-sungguh bertanam mudo, lambuk-lambuk tanaman tuo suku malateh manaruko nan kabuliah anak awak jo. Nyampang ku tiri hatok rumah, capek menyisik je menumbuk. Tunggak condong patut ditueh lantai nalapuak dikajani. Tapi usah memandai-mandai iwang. Tantang nerunciang nan barawi nyato laroge awak tutuah lah tarang mangko di siang. Itu namunyo memandai-mandai. Ancak-ancak kecek orang dulu latah istilah orang kini. Mako kok lai tapakai kanan ba itu. Tuah laki puji mendatang tuntutan adat tajalani saruan syarak tapakaikan. Jadilah sabana orang sumando minantu tauladan untuk namunyo. Hanya itulah wasiat dari Mama Iwang kato sepatah dari kami. Lalu ambillah kepakalang bajalan jadi kentungkek keganti suah dinan kalam. Iyo banyak sirih di balai, pinang mudo di dalam parak. Iyo banyak mencadek pandai. Sekian saja dari Mama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namudo mata adimanyo kini Oya mata ma ajatu abadara ilalai Bila pedoan ma oya nanasakata Bila pedoan ma oya nanasakata adimayo Sabalun sampai ma oyana nadiyan tatuan oyana adaron ma adiju amananti oyana adaron ma adiju amananti dimma ayon giliran abakama awe bapi tuwalalai anna aditunju anemma odi ajari anna aditunju anemma odi ajari dimma kini. Di hari sehari kini, di malam semalam nangkona, lah datang masuk jujangkuan lah tiba saat kutikonyo anak menjadi istri orang. Makulan saya lah utang ibu bapa sudah bengkalai mamak kandung memberi siriah panjunjungan permato laki kepangarang. Alhamdulillah dianjungkan syukur nikmat salamanyo tinggal di anak menjalani. Ba'a setantang dek kami pihak baku. Kalau sehendak sabuliahnya tumbuh seripo iko kini. Kan yo diri marah bantiang joka bau bararak menyenjang baka langkuk sarto kalangkapan. Tapi kaba ajuwo, de indak kama disenjang bansai tak ranggang dari badan. Lah malang anak babako, indak basuwo nambak nantun. Maafkan kami tentang itu nak. Mako ganti ameh badi orang, kai barai kai nambah susun ataupun uang nambah bilang. Anyo nasihat babarikan katu pituah sakadarnya, danga di anaknya tu nyatu. Ketahuilah nak, adapun orang cediak pandai membagi perempuanku kepada ampek jini. Manalah jini dan ampek? Nam pertama perempuan bara-barau, kedua perempuan layang-layang, ketiga perempuan lawa-lawa, dan keampek perempuan ramu-ramu. Ba'a perempuan bara-barau,
Ilia basorak mudiak basorai, patang pagi gilo bakicau, sasaklah rimbo dibuatnya. Itulah misalnya umpama nak, padusi tak punya jakun mengecekkan apun tapi kia bukan berpikir akan mengecek. Patandang batabuah gunjang, aik urang di kakak-kakak malu kawan disingkuk-singkuk, rasio suami disinggikan. Bingik judang kih aswang jo pitanah upik jo caraco pamenan bibia tio ari. Dan elok bakal buruak tagajai jongkek kanyo, sehingga menyumpah segaloran di bawah, kutuak timpo dari atas, uranglah jajuk pakuliam. Itu cilako perempuan nak jauhkan mana tu nakkan. Dan dikatakan perempuan layang-layang. Layang kian layang kemari meradai bapalun awan membega menyusung angin adang menuki adang dinarami. Mainyo di hati-hati keceknya meninggi tarwih indak menggagah dari awak urang disangko tunggu sajo. Itulah perusi mati karancaan suku malala jo mangirai singgah sinan tersimpang siko berjalan bak kumpayannya. Lupo jo kakok rumah tanggo cayah layanan ke suami rata lah nyatu bapa ringgo menanti pacah nyolai. Ba pulo perempuan lawa-lawa membuat sarang elok rupo berjalan dapek batarawang wasolam suji samu jarang alui nembagai banang putu. Tapi katoilah nak laiannya sarang nantarantang di batin jari entapasang menggatah tio orang lalu. Kuk sasek sepatuang singgah, tapasah bila lang inggo awak bagagih maniayo. Niek salah perangai jaek menyosok darah dalam tubuh, mencucuk isi utak banak lang karangku tinggalkannya. Itulah perempuan paling inona. Rupo tampan tutuanyo lama baso elok para mahkulo. Tapi pengananya to nak mengarut menyamun surik mato menepuk juga lak mani. Sipaiknya nampak sipaik pangkua, sembah kida rayah kesuwok tamak lobo rakui saraka. Laki awak kemasak kicuah runsana di umbuk-umbuk. Pakawan naruk jona lai matu duit tandang namukan. Cewek materai istilah kini. Pantangkan mana tu nak kanduang kini seso isuak naraku. Hai ko nak penghabisan. Nan kehampik perempuan ramu-ramu. Adapun setentang ramu-ramu, badan sariang rancak bamego sayok bau kia balik bala, lunak lambui saja bawaan. Masuk keluar bakutiko tabangnya maga-agak pepantang kemari inggo entah ketangkai bungo saju. Gadang ketik suku memandang tua muda sanang mencali bersosian menggaduh kok kunon mencakau kepamenan. Lurih pai lurih pulang tajago budi jemartabat. Tiduanya bakalang adat tagaknya bertumpu undang bajalan bertungkik syarak. Taat setia ke suami hormat santun ke ibu bapu pandai bagawa sama gadang terpuji dari pabisan terpakai di masyarakat. Kok lai tersuo nama itu nak lakiklah tuah kemudian tuah wanita Minangkabau. Nah ba itulah saja nak. Sekadar itu ketua wasiat pitaruh dari bako-bako. Kapaulih kain pandukuang tando baranak berpusako silaturahim nan tak putui. Tansano tapakai tamakan tando lai tumbuh nan ditanam. Tando lah gadang nan dilambuak bersyukur segala bako. Tapi nyampang bak raso tak paguno nak usah menjadi beban bare. Tinggalkan saja di balakang nak luluhkan ke tanah lakang. Anyutkan kekayaan lalu utang lalapeh dari bako. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ara ajoi dione masapa jajarlan sora ajo sora yane mak kajadi muhur sora ajo sora ajo sora kajadi muhur ibo rombongan mak oi di alaman pangkala manyonsong yo caranmu pangkala manyonsong yo caranmu
rumah sana lati si pangkalan sana lati si pangkalan Allah tadanga yoma sambala menyamba pangkala meminta ekarilan pangkala meminta ekarilan. Ayo manyo sebenarnya Manita lama. Walaupun sultan surang nan taimbaukan gala tabilangkan tuah nan bangkekkan tangan basusungkan jari batur kendila dengan maaf. Akan tetapi nan menjadi niat hati cituri batin ialah kepada alek kami nan saliri duduk di tepi sebanja barih di tengah. Indak bersibak je bersisiah bukan benggo je babatih di lingkuang sambah kesamunya. Allah nangka magi di buah persambahan nambo. Bacarai-carai tak baragiah baumpuk-umpuk tak babagi. Pihak dek kami si pangkalan namananai malataan pekerjaan di rumah ngadanangko. Allah saujo lah salapeh, Allah setapak sepijaan, lah saujo sabarikan. Iaitu nan ka menjadi sambungan lidah pulungan nasuk pusek jalo pupunan ikan iyo tetapek di badan diri ambo. Yolah. Batolai jokok malie ateh rupo kalau basiang ateh tumbuh serupo iko kini. Lah tarabi diangan-angan lah tasini dikiro-kiro ado nan taraga nan takana. Kok ditahan jadi penyakit disimpan menyesobatin diganggam apo kagunonyo. Akini ko perhatian lah bakanda stan. Kok kato lanak menyabui rundiang lanak ke tangah. Sipai bertanya ambo pakai sultan. Kok buhu anak kami urak diansua membokak bungkuih lalu dikaka dirapatkan. Alah ke dalam madek dan baik itu. Sekian sambah Pak Sultan. Apa nama sampai di stan berarti ya? Sekirualah. Sepanjang penindahan mamak cako nan tertumpah kepada walik kalian baik ke diri ambo. Kok diagak kanang-kanang ditimbang sahabi patui. Tutuan lamak manih, lamak nembagai pisang masak manih bak santan jutang guli. Indak bercacik je bercata. Ambo menyembah ujuang rundiang sabab ba'alah dia itu. Diulang indak taulang dikirin jahit kok lapehi tikam jajak kok jupua. Apalah menjadi buah rundingan mamak. Biak di sepokok si pangkalan arun nantaragak nantakanan nantaisi isi jati tekilan-kilan ni matau. Kini ko katulah nak menyabui kok rundiang lah nak mengatangahkan. Allah ko patut nambah itu. Kan itu isi pernyataan cako. Yo itu benar. Singkik saja gayapnya mak. Lancak sikit. Dek kilik lah berapi-rapi kok patuh lah bernantam kau yang juo mukironyo. Nyampong kok cucua dari langit bumi lah suku menampangkan mak. Sekian sambah pakai mamak. Artinya lah bertagakkan sigai pakai naik stan. Pesinan tibunya. Jadilah. Bismillahirrahmanirrahim. Tarata asa nagari babuki bakoto tenggai bajalan balabuh tagak kemudian simpang kamusaji malandai kai kuah koto sinan marawa bapancangkan. Sungguh hambo tagak berdiri bukalah hurang cadek pandai dek patuh kan nenek mamak dek taat kai memkati mantakan niat je sengajo dari sepokok si pangkalan. Assalamualaikum kasah sahijah salangkari batang cipago orang patahkan adat limbago di nagari tuah pidato disambahkan. Maka dipersambahkanlah sah alam sah Muhammad sah baginda Rasulullah na menjunjung dang mangkuto kiriman rajo 3 jurai. Ialah rajo dari Makkah balahan rajo baluaruhum sapihan rajo benua Cino nan tinggal di pulau Pancawanangko daulat alam Minangkabau. Minangkabau paga adat bepaga budi baso balingka sopan jasantun balingkuang raso pareso saratolelo basitinah. Badabua ombak memacah badabua lalu katapi tarih menyasak ke paserik nang kodoh mati tertembak dibunuh palimo japun badia sadatuih 2 data. Pangulu banyak nan batuah tuanku banyak nan kiramai dubalang banyak nan sati. Yusimbu hambo meminta jo maaf baribu ampun tabiak kepada orang banyak. Mako nyampang takirah je takirai ataupun sorong je lompatan. Gawa je gewai kok basuo tampan tarati konyok kurang. Je salam gawa ambo japuk jorila gewai ambo jalang ampun je maaf bapuhunkan salam ta'zim pamanuahi. Kata adat kata pituah rajonan baduo pagangan manti jedu balang pedoman tahu cedek pandai. Tansano kaki salah langkah ataupun mulik sumbang kato ambo nanusah diutangi manitah pana alun pandai.
Kalau sehandainya kambang bungo sarato tangkai tabang buruang sarato sayo ikan baranang joradainya. Tapi baalah mengatakan, barambuh angin di Malako menuju bukit nalandai janiah langit bagai dibasuh hari nan tarang-tarang bendang tan tuah pulang bakudo. Tipak de badan dari ambo, kok galaknya to dek jujai kok pai karena suah tibo di mulia punya orang cilaku di badan diri tagar de patuah kanan tuo. Ama ba'du adapun kemudian daripada itu, talatak putih yang diulu di bawah kiliran taji samulo kato nanda ulu tigo limbago nan terjali. Manolah tigo nan terjali pertama sambah menyambah kedua baso yowasi ketiga siriah jepinang. Sambah menyambah dalam adat tampuah menampuah salam datang. Paningkek tinggi banjuang palambuak gadang bambak keganti mulia memuliakan di sinan basa talataknya. Nan kedua baso yowasi. Di dalam rapek di majlis martabat duduk di makamnya nyato baulu jubailia jaleh bau juang jaba pangka basambia je mulik manih baso elok kucing dan murah budi bayak tali pikatan di dalam cupak nan piawai benamo adat sopan santun. Ayo manyo teman daro tali kena ko indak basuo nan bak nantun pihak dek kami si pangkalan nan marah nan maico nan menyusun nan matok bangkalai di rumah nangko. Maaf diminta gadang-gadang rila diarok banyak-banyak. Kasutan nambo minta suko ke Tuhan kami minta ampun. Sekian kato disambahkan. Pak sampai dek setambar pati. Enggan itu dulu. Batanun kulinan suto sajalan dagi jobanang suri di mano talataknya. Layang malayang sambah tibo timbo sambah datang titah kamu tantanya. Apalah nak menjadi buah persambahan namu. Mendengar imbauan mamak cako gumanta segalo batang tupuah bakipeh paluah kadado bakajar darah kemuko. Apalah sebab dia itu? Lariak kepada badan ambu, ibarat layang-layang nanjolong sudah. Kalangkapan maluli cukui. Bingkai lamah batang maliwak banang singkit tarju senjang angin libubu nang kadiadang. Laki petuah mamak juwo. Laki petuah mamak juwo baguru ke padang data dapatlah rusuh balang kaki dialau ke tengah padang. Baguru kepalang aja baru baraja guru mati di silau sure-sure hilang. Bagoncang bumi jo langit berombak lawit sailan berkumpul karang katapi. Kok karam mambo tentang itu mah. Akan tetapi sesudah timbang makna kato di silau makna lagi. Nyatulah nang kato wajib jawab nang gayung wajib disambui. Yulah. Adapun menjadi buah penitahan mamak cako. Setantang sambah menyambah dua jo adat baso basi. Kok tinggi nang kurangan juang, kok gadang nang kurangan mbak, indak tabaso tapa mulia. Lila jemaah kami minta kupu tobat gawa mesi. Kan begitu bunyi penunjingan tadi. Sabananya. Ndak doh, pihak dek kami nan disiko kok dilihat sarantau ilia dipandang sarantau mudia silau kiri kanan. Rasulnya lah dimakan alu aja patu elok kacak gamaknya sadang alah dia suak menjadi yau lai dikasau laki atok. Manyo betia. Ambo. Aduk ke kami pulau kini orang nan duduk saya daran alik yang tagak sapi matang. Dek macam pua tuo je mudo. Nan tuo kok nyok takilaf nan mudo kok nyok tasase. Salah cotok malatiangkan, salah kacak mampihkan, salah mudik mautangkan. Tak kirai jalan ke masuk, tak kira lenggang keluar, tersingi budi dinarami. Maka membayar kami penuh-penuh minta kurang banyak-banyak dilaya mohonlah maaf di batin ampun diminta. Bunyi nak samu kami dengar, rupa nak kami samu caliak. Tolonglah buahkan je bicara yang dikarik di bukunya. Sekian sambah dari kami. Istamdaro. Ambo. Alhamdulillah bayaklah itu syukur je puji pada Allah. Dek pandai sultan batu tua dek bijak bermain kato sananglah hati si pangkalan. Sayuk bak tawa nan salilia raso diureh haya rimbo nan bak mandi di anak sungai. Maka dia maaf gadang manfaat darilah gadang paidah perila-rila kita nan elok serupa orang jua Bali. Apun bak tuanya lai selampih nan daripada itu. Naknya disisiak-sisiak sepalapah di tua-tua sahalahan. Bak kok dibatih rundiang tentang nangkosan. Rancak mana? Abati
Ojo sial enalakan dua bati makato Siria jocaran nolalai alakatanga Minta dicabi anematan dosuko Minta dicabi atan dosuko Ojo sial enalakan dua bati makato Siria jocaran nolalai alakatanga Minta dicabi anematan dosuko Minta dicabi atan dosuko Dibacu tuan alakan dosa Siria jokina Itu kanda dari baru tiba Itu kanda alalai nana baru tiba Tingkah yumma oye baganda Semua maniri dawila kaduo Semula maniri kaduo Manyo beliau samandaro. Baik. Kasutan juo sambah betibokan, walau kasutan betibokan ujuk dilaya dengan batin nak salangkok seganok nyolah segalo alik jemu kami nan duduk di tanah lantai nan tagak disungkui atok di atas rumah gadang nangko. Kajirek tabang ramu-ramu inggok mencakem lirih saga tadabua lalu ke tanah ketek indak bersabit namo gadang indak diang juang galas sambah tibo di tengah-tengah ujung persambahan kepada Tamandaro. Yolah. Di hari sehari nangko di malam semalam kini hari elok ketiko bayak sadang kutiko bunga kambang ajuang balaya di musimnya. Kinilah padang diukur dengan janji rimbo dialah jemu pakai lansuangnya niat dengan nasa memancang alek nikah kawin. Kok jamuan lah selingkah kampuang ko alek lah sapanua rumah. Sanang lah hati ninak mamak panuh larunggo hati bundo bagumam galak rang sumando. Tumbuh serupo ikut kini tersabut dek cadek pandai tuturan sultan jo pengulu apalah jini sabutannya. Adek sabungan baju aro, adek dilawik baju rumudi, adek alek baju rujanam. Jokok dikaji baju aro, tahu ditua sisi ayam paham dibulang kabakicuh arif ditaji gayong sampiang pandai magak menampin tarwah. Dikaji pulau baju rumudi, tahu diarah di pidoman, tahu diangin nambah seru, tahu diombak nambah sabuang, tahu jo pasang turun naik, taduak tapian balarangan. Tantangan si juru janang, urang nenarih bijaksano, tahu diereng dengan genjang, tahu magak magiah kan menjaga labiah dengan kurang. Kok serong makanan pancuang nan bungkuak makanan rawi mungkin jo patui saukuran. Nan bak sekarang kini nangko. Lah segiro si juru janang menatiang carano basa barisi istilah jo pinang langkok jo sadah jo gambianyo mai ilang rokok dan saguluang kaganti adat baso basi. Abato lai kandak de kami si pangkalan siriah na minta diparenai diupam menjadi satu dimakan bemerah bibia sarinyo naik ke paroman kaleknyo tinggal di rakuangan tando ibarat putih hati. Kandak dibari pinta di pelakuan sampaikan niat kami pangkah. Rundiang sekitu lada ulu sekian sambah persutan. Lah sampai dek sama berapa ya? Sekiralah. Sairiang balam jo barabah, balam tabang barabah mandinya kalau buat bunta. Sairiang salam dengan sambah, salam pulang sambah kembali baki ke simpangka. Mulonyo jalo diserakkan karena iku lari nambah palun, mulonyo kato disambahkan menyusun jari minta ampun.
Maka meminta ampunlah ambo daripada pembilangan pangulu malin manti jurubalang. Di atas kampek jenis martabat dan mempunyai kebesaran di dalam kampung Jonagari. Amma ba'du, adapun kemudian daripada itu, maka memuji menyanjung memohonkan sambahlah ambo kabakeh silang nama pangka pekerjaan nama pokok. Sialah orang nama arah nama ico nama ukuan menjangkaukan. Ialah orang cakapan biopari. Nan tahu diribui kemandingin tahu rujuang kata sampai pandai menurang menilantang. Mulia bana orang disiko, tamu disensong keilaman alik dinayak diduakan. Babaso bahadai handai baramah pemulik mani bananti Yusidia Pinang. Ramu-ramu tabang malayang malayuk ke kota tangah banyak nyuampek pulampek. Indah cara no alang kepalang terletak di tengah-tengah di lingkuang orang narapek. Maka tibulah titah dari pangka, apalah bunyi panitahan. Cabiak sirih katoklah Pinang, pipia gambia paliklah sadah, isoklah rokok dan saguluang. Kan itu bunyi penitaan setan babatia tadi? Sabananya. Biasa sorak babalih imbau basawi. Kasawi sapunyo dari ambo insyaAllah. Kandak buliah pinta balaku sirih salai nak bacabiak Pinang sarayang nak digatok. Tapi sabalun narun ke kami singkok, sabalun nalamak kedimakan, tolong bambari tanyo kami. Apalah isi buah tanyo? Sirih di mana mamak gatia Pinang di malah mamak julua. Tenggang dek mamak je bicara kami menanti jawabnya. Sekian katur sambahkan. Stamandaro. Manita lama. Lah tibo sasek dari alek sudi da'awa dari sultan. Sirih di malah kami gatia Pinang di mana kami julua. Kan yo itu tanya sultan tadi. Betul. Ko itu malah batanyo kan danga pemari dari ambo nak nyato asa muasa nak tentu kisah riwayatnya. Adapun sawajah dang siriahnya, siriah nan kuniang merah janggi, siriah sumarak jambuaya dimakan sahalaimani. Gagang melilik tiga luak urek malingka lingkaran tau daun marimbun saalamnya. Digati anak bidodari banyaknya 3 kali 7, nan 7 malayuk bilang langit, 7 bateba di lautan, nan 7 sampai di siko. Tersusun dalam carano di lingkuang urang nan banyak jadi kepala basa-basi. Pihak kepado dang Pinangnya. Pinang batuntak ya batuntun tumbuh di lereng pasagian urek nalalu kesarugo jelo bajelo ke Madinah. Batangnya nalinggayuran pucuaknya jambu-jambuan buahnya juluak-juluan. Setahun tupai memanjek lah tua mangkonya turun. Samusim salodang jatuh tiba di bawah jadi ambun banamo si ambun suri. Kok kunun cerita sadah. Asanya lang kitang gadang pamenan putih si bunian tinggal di gua lubuak danau bujang 9 majagonya. Dibaka jeli dahapi dibasuh yuaya bungo putih nemukan nalang-alang bak dadiah ditimpo santan. Tasabui pulau dan gambianyo. Kabar barito kami danga buatan nurang di pangkalan etan di luak 50. Di kampo anak rando gadih dituang sambia balari. Harago nan tidak taragoi harago setimbang Jonagari. Bapa patah mangko di jarang bayi barat mangko di jamua. Sapi pia jatuh kaya sirah lalawi baharulah. Kau nak tahu tentang timbakau? Santo Bugis timbakau Aceh diracik tukang di Piobang Said narudau batang padi jalua timbangan banang suto. Mahampai si cinto buliah sadang paralu tak nyuado indak bakandak dapet sajo. Harun setahun pelayaran harun nanusah ditanyokan najawah mengko mendayo. Lorong kapado caranonyo carano banjare nuali buatan tukang koto gadang. Narimbun bungo kalikih naranggah bungo kecubuang langkungkun gagak kainggo nalanti alang babega. Setahun dipanggang bugih semusim di lingka Cino jan karata rangeh tuntido. Pihak kepado songkok carano dalama orang namokan. Tanun banamo sulam suto bau kia jo bungo rampai baturap jo banangameh balukih mbak kaluk paku ragi nasamo balik balah. Baratuis camin di pinggir batabua kaco di tangah. Kilek kumilek cahayonyo serupa bintang ate langit bintang kujarah bakuliliang. Ayo monyo tamandaro. Ambo. Mudiakan sawah dialai, liakan sawah taruko. Iyo banyak siriah di balai sado itu dalam carano. Tanam siriah, tanam laudang, tanam karakuk di halaman. Cabiak siriah gatok lah Pinang gulung lah rokok pemenan tangan. Sekian sembah Pak Ustaz. Lah mana mau sampai sampai berarti ya? Sampai. Dek palu tingkah bertingkah sangat balih membalih pihak di kami konan datang. Tak kalau keturun tangguh barak dari nagari. Lain menjenjang kampia siriah langkuk saratu timbakaunya. Tapi dek sari petenggang dinan tidak rumit berkisah dinan sampi. Maka mauji indak sama merah balari indak sama kancang baramu indak sama dalam.
Dek lama lembek jalan daun siriah mungkin kok layu. Pinang berkucak lesik kampi. Sadah masih akan biar kok cahaya timbakau larasan pulau. Tapi semantang pun begitu. Ko iyo lai sati tando di batin tak berubah putih kape hulia dili caliak putih hati bakadaan. Mako orang Solok kesuku rami lu buat silasiah panantian. Tolonglah guluang rokok kami nak kami cabiak selia tuan. Sekian sama adipun kan. Kalau begitu pinta sultan singkiklah pulau kajawabnya. Siamat si badu maliak bahasa ruang berbajulakan. Syariat sama kita caliak hakikat sama jamakan. Jom bismillah mak betul ya. Sama-sama benar. Lakame bulu alalai siri amanyiri manakan dua kini jua da dilewakan lalai kini jua da dilewakan indah basi pak jo basi siamakan dua alek diminta minum makan lalai alek diminta minum makan jamba di meja tarapanyo makan duang weba itu kuno lalai caro di kota lalai ba itu kuno caro nyoko di kota alek batang gua lalai menarimu baka mangala ulang jamba lalai baka mangala ulang jamba. Tak kalau mulainya masuknya Allah menggarakkan ditakualah hari jemu pakai di karang janji jurun diangan beradok-adok jenan patui. Maka dipanggialah kari baik ipa jobisan disaru kaum jo kira baik panjang dan bakaratan laweh dan basibirian korong jo kampuang salangkoknya. Nan jauh dilayangkan surek nan hampir ditatiangkan sirih nan sajiran makanan turui. Maka sepakai sugalo mamak saizin datuk pengulu di hari sehari nangko dijapuilah si marapulai japui sarato jo adaiknya. Komah nan dijapui alah latibo nan dianta pun alah sampai datang sarato pengiriangnya. Sesuai baundang Sultan Jo elok tamu dibawa naik elok alik dibawa makan. Maka pihak dek kami si pangkalan ditampek paneh barasah hujan berpusu nalah basugiro manatiang jamba juadah kurang namokan. Yolah. Dek bijak jenang manatiang nan tahu digarak dengan raso lah tadanga piliang babuni iyo di dalam pada ukuran. Maka ditiliak dipandang-pandang cukui berisi cawan pinggan lalu berdiri si bujang palagan tangan manatiang ke ruang selo takanak kupiah di kepalo laki si sampiang tanu lamo. Jawik bajawik cendo piriang lego balego cawan gulai teko gadang memecah ruang cangkia ketek babilang tangan heralamato memandangi. Pihak kepada susunannya di tengah awan bajomba di tepi samui bairiang nago bajuak kiri kanan berisi langkuk semparono sanang hati sayuk pikiran bak umpamo bintang di langit ibarat ombak di lautan. Limbak nan daripada itu aluran nasinan ke tengah jikok dino dimanuangkan asa muasa daulunya. Padi si rani Aceh tumbuh di padang patapaan iyo di lereng kedataran. Di jamu adek putih linduang bulan masih nembukan nalang-alang kariang di singa paneh patang. Datang paneh di lingkuik-lingkuik tiba hujan di kakak-kakak seketok aram kuat diayam lah kami mengkosiohkan. Lalu dibawa ke lasuang batu di bawah baringin sonsang tumpuan dagang dari jauh. Babilang gadih menumbuat timpo betimpo alu jatuh. Balego pantang balagu nan bak pendeka sama pandai. Jamu caruah pantang basakam tapi mangko badadak diindang mangko baratah. Sesukik barih di tanah panuah lah kancah je kuali. Nalita makan dahulu salo menyalo alik datang. Namun nasi berpantang susu makin disanduak makin panuah. Tak kalau masuk saisuak tampang nan tibo dari jauh. Sabala ruhun tanah Yaman di bawah Datuk Suri dirajo dua je cati bilang pandai. Dimasuk ketika itu di air matam turun dek bumi basintak naik dipabuiklah sawah jeladang. Sawah bertumpak di nandata ladang berbidang dengan ler yang banda beliku turun buki iyo di pariangan padang panjang. Itulah sawah lawes tampang banyak makanan orang tiga luak sampai kini basuojo.
Sampai kini basuh juadah orang namakan tahidang di mukuale. Abarang kini kostan. Sebare orang kabalaya aku mastan. Kapal asare ujang pangka bidu ada cukui Jepan layuang tambang lapeh laya bersintak nang kodoh duduk di anjuangan. Mako nan pinta je pintu kami siko samantaro hari elok angin salasai elok sultan mulai wakayuah kami malapeh dari tapi sekian sambah perustan. Manyo mak peti ya. Menitahlah bener. Yo kabakih mamak yo sambah papunkan. Sungguh kabakih mamak papunkan na menjadi saniat yo hakikat. Niat dilaya dengan batin nak sapapeknya lah kepada silang na pangka na matok matun pekerjaan di rumah nangko. Yolah. Sepanjang runingan nalah ke tengah pangka tahan tak pakai alik ujung talembai padu ambu. Kok dipandang lah rancak rupo kok didanga lah bayak bunyi bak padi boleh setangkai sebuah haram menanampu. Iaitu dek juadah nalah ke tengah cukik bersih kelengkapan. Hitamnya indak berkurang putihnya indak berbaca. Maka tibalah pinta je pintu dari pangka apalah menjadi pinta je pintu. Kerana sedang waktu di nenelok, ombak tanang angin selesai kabut tarang hujan pun tadua. Lah patik kami berkayuh mamak marapede tapi kan dia itu lalu penetan mak. Ya benar. Anda ada. Dek biasa sapo balik imba bersawi. Dan kan menjadi sawit saponyo dari ambu. Bajelo siriah ditarata melelik batang jambu air. Taluat ado kapa tak nampak banyak kami ke balaya. Tolong dek pangka je bicara sekian sambah para mamak. Si upiak Siti Laminah bercamin sambil bersikik. Dahulu kato berstinah kemudian kato bercapek yo keriban sultan. Ayo manya sebenarnya. Tadi kan mak. Lah tiba pulau titah dari sultan napolah garan penitahan. Satantangan juadah nan katangah. Lai tacito nak balaya lai taraga nak bakayuah tapi kawalah. Taluak lai kapa tak nampak banyak kami ke balaya. Kan baik itu bunyi kesayahnya tadi tu. Yolah. Panggilkan yo bakan dak turu istan ko imbau bakan dak jalang tiok tanyong bakan dak jawab. Apalah jawab dari ambo. Baguncang bumi jo langit berombak lawik sailan berkumpu darah kajan tuang madanga sudi je siase. Jurila izinkan ambo menjapuik nan tinggal caku mengampuangkan nalah terserak tantang minum jo makan. Iyo jua wak kata orang tersabui dalam bidaran baalah bunyi bidarannya. Sekali ya gadang, sekali tapian barubah. Masuk batuka musim baraliah sungguh baraliah sinan jua. Dulu lah suang kini lah heler atau ijuak tak laku lai talang batuka jo paralon. Dek sabab kerana itu stan. Kini kapa balaya di dermaga mohon bagan jiwa kabarando di meja yang batai dang di sinan sultan balaya. Sekian sambah pada ustaz. Sepanjang buah kebenaran mamak tadi, lah susunan adat di limbago, saukua cupak jurantang tak mungkin dibanding lain. Sekali ayah gadang, sekali tapian berubah, lapuak-lapuak dikajangi, usang-usang di paburi, itulah kata sebenarnya. Maka dek balai musim bak kini, kapalah sarik jemuatan, sadang bersawah di dermaga kakian kami bertumpangkan. Kan baik itu ujuk dengan cakup. Yo itu. Yolah malang buruang rimbu puyuhlah sampai dalam sangka mulai mengunyi toko Cino. Pipik di dalam samak jua gilu mau saya buah rumpui. Adapun kami ko orang kampung mak. Paham lamu pikiran usang indak mengiri jemanganan serupa pagi hati bendi. Biasa menumpang biduk kayu galah bambu pandayong papan. Balaya di tepi-tepi ke tengah takut di Galombang ke Pulau Gari di Buayo. Kini berarak ke kapal basi cukup jualat kelengkapan langkuk janjuang paranginan. Jamih tiba ragu pun datang. Kok mabuk kami balai apan yang memandang lawik basah. Malulah nyatu bertangguangkan. Dek sebab karena itu. Kok iyo nang kodoh bijaksana. Kalau si orang paibo tolong posisi apa tenggangkan. Sekitu sambah ke mak petiah. Manyo sebenarnya. Ambo. Sepatah Sultan Taimbau uji kepada alek kami nan sabondong pulang setampuh orang cakapan biopari tampe ambo mantarkan sambah. Yolah. Adat katon ke dipersambahkan. Salorong titah Sultan tadi nan tertunggang ke baki ambo. Cucuannya lah kami tampung, hanyutnya lah kami pinteh. Lah saya makna kato lah nyatu uji undiangan. Nalia bi anak tabang nan jinak nak kami cakau ambo ulang buah bicaro. Dia biasa di biduk kayu tagamang naik kapal basi rumi balaya musim kini dek pangka tolong petenggangan kan ba itu lalu penitan stan cakap. Yo itu. Pihak dek kami si pangkalan stan tak kalau mulainya kutiko marawa ke dituyah masuk pangkalai ke di kaca. Lah diukua di kabuang-kabuang diagak di kanang-kanang mencari bantuan yang sesuai dan mungkin dimakan patui. Mako
Samu pakailah tu jemudo sesuai andam sumando. Batau-tahu junan patui jamba di tatiang ateh meja makan secara paresmanan konon ba itu caro kini. Kamano bantuk loyang kekian pulau bantuk lilin. Baa langgam gandangnya ba itu langkah tarinyo. Seconcong nama barabah ketabek berulang mandi. Kama condong kama diawah tando bermain akabudi. Kini kostan sapueh mahelo pukek lah tibo ditalikan dua batangguah sultan menarimo. Jauh taibo waktu kami ulang berfikir tentang itu. Sekian sambah parustan. Lah sampai mak. Alah. Amanya wak berarti ya. Ambo. Ambo ciciai di matugaran, ambo siang di matumbuahnya. Iyo puluh tu mah kironyo. Gurun nyumunggu labatarah tanah nalakuang labat timbun. Kini jatah balantai papan. Nak licin kiliklah tibo nak ulam pucuk menjulai aso tekanak dua sudah tua belum buat kesipangka. Tapi samantang pun baik itu. Kurang sesaik sabalango dek senjang dengan baju sampai ukuran ate bawah rumiklah kami menyaruangkan. Sebab baalah dia itu. Kabar itu kami dengar. Caro berjamba orang kini pareman konon namanya. Paresmanan Ustaz. Iyo paresmanan konon namanya. Mambiak menyanduk surang makan bersendok bagarapu sambil bajuntai di kurisi. Liek pandangi nyatu-nyatu ikonyo jenih alik mama. Sekali alun mencuba mencaliak ikola baru. Panai lia cengang kemudian bayam dianjak malam. Bahasa ndak sabuliahnya. Nak sesuai songkok carano di kapuak-kapuak letak parmato. Agilah kabawa pasangan barilah kudo wapalano. Pahamlah mamak tentang itu. Lah sampai dek Samandaro. Sekadar itu. Berdabua bunyi ombak puruh memecah lalu ke muaro. Labaniat tabuna luruh dek kilangan beti wahyu. Mengecek siang babi masuk tan. Berundiang malam babi minyak. Taganang indak berpematang menajun indak bermuaro elok di bandar diliakan padu melimbak keilaman. Dek kandak nasi minta dimakan, kandak ia minta ditaguak, kini baitulah narancakkan. Kok banal sesuai tantang jambanan ke tangah. Naknya salasai samparono segiro kami bertenggang. Cuci tangan bersediokan kurisi nak kami anjak pulang maklum pada sultan. Maju Sultan Parvati ya. Ambo. Siami Sultan Melenggang menyenjang talih ya kaladi dalam rumik mamang bertenggang tanda bermain akabudi. Kan iyo bak kata orang. Elok tamu dibawa naik, elok alik dibawa makan. Halus basonya orang disiko kami dianjuang dimuliakan. Sesudah sendok yoga rapu cawan kabasuh tersedio. Kok gampang duduk bajuntai makan dilapiak dan tabantang. Kan iyo itu kejalihnya mak. Kira-kira itu. Alhamdulillah bayaklah itu kandak Rasul kabuliah pinta mungkin kepalaku. Tapi samantang pun itu dek pihak kami syalik mungkin mandi indak kesama basah dan mudah upaya jemu pakai dan tua tinggal jorendingan. Sebab itu kata ambu, aduk kepada nenek mama ataupun ibu bapa kami nak samu saya yang nyonan banyak mana yang manggung piriang bak langsung di dapur umum. Iko nan sulit menimbangnya mak. Ku anggan bisa dilipu aku darai dapat dipaso. Rasul ba'alah malampuknya pereso lima ditinggalkan. Nambak mairi awas sonsang. Maafkan kami tentang itu. Sekian ketul sambahkan. Sultan Melaro. Lakukan. Bahayun kami bagamangkan bak puyuak pegadang tangih unjuk nan tidak berbarikan. Maruponyo. Sultan sararak tak sabondong ado nampai menantingga bak paneh dalam baluka. Iko nama rusuh mencamehkan. Kandak ni kami si pangkalan nan bagagang nak naik yunjuang nan jan bajelo di pematang. Heranlah kami memikiri rantiang ado tungkek pun tagak siriah memanjek batu yuo. Ulang berfikir tentang itu Sultan. Sebab Sultan kenalah tahu juo sesuai ba undang urang. Ko alek seperintah pangka jamuan seperintah janang paham Sultan tentang antun. Mak sahabat ya. Ambo. De awal kata nasapatah salam tajelo di narape kata tetabuan inan banyak. Jo persambahan mama ambo jalang. Yul. Wujudnya sambah pada mama. Nyato tawalak di ukuran tabayang barih jo balabeh bana ba andai kata bida. Dek curiang barih dahulu dibilang kata tarato. Sambah tibo dialek jamu nan datang dari si pokok. Apalah jenis persambahan. Tentangan minum jam makan tak patut Sultan bertangguh ada alik seperintah pangka ada tamu seperintah janang. Kan itu bunyi perintah mak. Iyalah. Laya je batin seukuran isi kulit umpama labiah ganggam arek bagang taguah. Tibolah lukih di lembago. Apa nan talukih di lembago menurut barih je balabeh nan bana keto sayo narajo keto sapakai. Ikut menyawak dengan tanang ikut menugah dengan data.
Kini mamak bakato ciek kato kadin kato perintah tetagun kami tentang nangko mak. Bari lurih kami bertanya tolong dek pangka aja bicara lai ko adat nama itu. Sekian sampai dipunkan. Lah mana mau sampai dek teman daro. Lah sampai. Bak moya batang ngambacang timpo betimpo buah jatuh ambo ditimpo dek bicara na datang dari sultan. Selorong rundiang Sultan Cako dicaliak kau jik paham disilau jemato batin kalau diratih diselisiak jikok diindang dipeberai lah nyato langgam caro. Tapi semantang pun baik itu ambua sambua kata tibo langkah selangkah kata sampai Allah rabi pagantuangan. Basulik mana nambudi nan rumi kilaf kok tibo senjang berbaliak ke nambana. Nak jan basuo nan bakian elok diturik bari hadat patut diganggam ketobana paparan adat dan kawi. Orang tua sebuah hukum. Pangurus undang-undang ulama sama sekitab balang sama samalu. Naknya setali sejenjangan naknya saikek sabarumbuang saukua mangko menjadi sesuai mangko takanak. Tiba dialek dalam jamu martabat janang menggarihkan menurut alua dengan patui. Kini datang siasek sultan. Ko iyo alik separentah pangka jamuan separentah janang alah ku adat nan baitu kan baitu lalu perintah sultan tadi. Iyo mana? Ko iyo lai memakaikan alua terantang dan baturi cupak tetagak nan baisi. Lah tak jawab tanya Sultan Cako. Alah dalam adat bana Sultan. Lai talingka di pusako pulang maklum bagi Sultan. Mahanya mak pati ya. Lai. Dan sepanjang tuturan mamak tadi itulah kata sebenarnya. Hindak diulang ditekam jajak diulangkan itu juga. Karyaan saja mempanuai. Apun batu anyulai salampih nan daripada itu aduk kejambahan taidang. Elok susunyo nambak sirih elok atuknyo nambak gambi agamak sadang kacak tabao tampan lain lo tapakai. Cacik di malah diletakkan. Baabana dalia sakahnya. Dek tukang ngaram talukihkan, dek malin indak tabacaukan, antah dek garak dalam batin. Sanjuang bayangan dalam rasu. Di masa ketika iko kini, tiba saruan baru alik, nasi taidang minta dimakan, na ia taisi minta ia gua. Supaya dipadanai segala alik. Kan dia itu tadi panitama. Iya itu benar. Kok bisi Allah kedengaran, kok imbau Allah kelampawan. Ba'a diambil kesapunya. Dua bagandiang pasai buah sabalah labuan oto. Sadang ke sawah kami namu aku nun makan nalado. Namun semantang nambah itu. Dek diindang kami je baso, diayun kami je bodi, alun diliek lama rupo Rasulullah tibo dalam tubuh. Nan bak pepatah di nan tuwo kandai-andai di nan mudo. Kok lalok dimatakan tuak kok minum ketika awi. Kok makan di parut lita. Apaan kini? Anak gagak mati tertembak marau ke dalam ladang di bawah surau tapian. Lita indah awih pun nindak sauklah jambahan taidang kami bertangguh minum makan. Kata sudah runjang babateh runjang dikarik tentang nangko. Dinalurui kita bersimpang pulang maklum ke Sipangka. Lah sampai teman daro. Alah. Kata terpegang dek pengulu karih terpacik dek pendeka rundiang tersimpan di narape. Awal juaki aku sadundun laya jawatin kok tak suai. Nyatu adat berarti tumbuh nyatu pusako beinggiran bercupak telago panuh bagantang simarjo lelo undang-undang masikan dak. Karena sebab dia itu kato iyo kato antah, kato indak kato mati, kato antah, kato tetagun luya, kato umun, kato subahat, kato membunuh usah besuo nama itu. Yolah. Karena kami pihak Sipangka lagi berdua jo bertiga di hadapan minyak dengan mamak sarato jo cadak pandai langkok berpahandam basumando. Mako na ambo cubo marantang panjang untuang terserak jalo suto kok mujua ikan nambuliah kok malang karam lahambo. Nampang dibawa ke Tubayo mencari bulik nan sagolong menanti sultan sekutiko alah ke dalam mana tu Stan. Kami tunggu mak. Dikambang kata nana talipe bangka mamulai parendiangan amara pulai ma Allah badawene dalam genggam ma oila tapatangan innalama inna walalai innalama inna
candonyo anggan kudian akan awe babarikan innalama inna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cawan lai mangkuk pun ado tabu di balah rang paladang di balah di mano dikampokan di kasuak nang kolaju. Sultan lai datuk pun ado sambah di mano ditibukan di baliau nang kolaju. Ayo mak Sultan Papatiah. Lai. Jika diagak di kanang-kanang ditimbang sabih patui menaku ambo ka bumi meningadah ambo ka langit iliek kiri jo kanan. Dek manjilih kerapatan kini nangko lah hampir adat nama pakai. Pertamu samah menyewah, kedua baso je basi, ketiga siriah je pinang kampek minum je makan. Minumlah tibo dengan sajuak, makanlah tibo dengan kanyang. Ayah sigiro jadi darah, nasi baran surah jadi daging, sambal taraso jadi tulang. Syukur nikmat pada Allah, senyuman tibo kasih pangka, menjadi amalah hendaknya. Dapik palo orang sai suak na mencancang na malatih menaruko sawah joladang. Amin. Adapun kemudian daripada itu, dek batanyo salah pihara baru diang sesudah makan. Adur dengan nanti ke tangah utang dek ambo menyampaikan. Sakirnya kato dirapatkan alah kaizin dek si pangka. Tolong dek mamak je bicara. Mana sebenarnya? Ambo. Sawajah tentang minum makan sadu nanado diadokan dan tidak kama dicari. Alhamdulillah, lai balaku kandak kami alek lah suko menerima sananglah hati si pangkalan bagi rang hati rang di dapur. Tarado luak jalambangnya mungkin basuo umpang sisi. Giliang ladonyo nantak lunak racik bawangnya nantak alih raso tahamba juta masin. Sebab balah dewa itu garam menjauh di piaman lado dipaci urang ngagam bareh talalai dari Solok kerilahan saja pemanuahi. Selorong pintak pintu sultan kato sepatah nak bersabui rundiang sebuah nak ke tangah lapatui sultan rapatkan kami menyimak dari siko sekian sambah perustan. Ambo waco mak. Kami simak. Adapun kato nang kari persambahkan, cancangkan duo sagaragai kapanan duo salabuhan. Ku adat Allah tabatu intan ke bawah takasiak bulan. Syarat Allah taujurullah katanya tambun jantan. Saukuh hukum sesuai sadunun adat juagamu, adat kawi syarat lazim undang menurut di belakang. Kini bakabek yokat nikah, babu huwa mati ijab kabul, babu huwa sentak di bagian ketangga rasul tak kemungkin antaku Allah menggarakkan. Kuk tibu tapuang jusadah ambil sakabek sirah pinang, kuk tibu wasuang jopi tanah ambil parakik kasih sayang. Aduk ke diri marak pulai. Karena pulai berpangkit naik, meninggalkan lueh jo buku manusia berpangkit turun, meninggalkan adat jo pusako. Ketik dibari bapak namo badamu sebelum ramli. Kinilah jadi orang kadang tibu mamak membari gala. Sapu tangan basagi yampek, bakilin bajumbai-jumbai, salam gadih rang meninjau. Ko ado suri siasek, siako gala merak pulai mentari alam gala beliau. Minta diimbaukan di pasar Narami, dipanggilkan di Labuan Nanggolong, naknya talewa di Nagari. Kemudian daripada itu, maliak lurih batu juan memandang alat baju galo. Kuk lurih makanan tiliak balabeh menahan cubu, bantu dimakan siku-siku. Bungka ganuk manahan asah hukum adia manahan bandiang. Kato bana manahan liek bana mau japuik juanta basan biara jairiang. Ada iriang sepanjang jalan domba-dombai sepanjang labuah. Aguang talempong jadi tapuang, sorak sorai jadi bungo. Salatuih badia pusako pangulu di Nagari. Masuk ke korong kampuang Nangko. Masuk ke korong kampuan Nangko, kinilah duduk atas rumah, duduk di ruang rumah gadang. Diningka niniak jemamak di muka ibu jawapo, serta ipa dengan mesan cukik bilangan muda mata. Sapiak de kami ikonan datang, mengganggam pesan jo amanah, Allah bersuruh tersarayo di mamak sabarasinan. Mantah sampai ke rumah, baru dua jawik sama mamak. Komahlah tiba kami di siko bertumpu tapak kita berdua. Sarah tarimu orang namukan, maanyo maksudkan perhatian. Ambo. Komah jinihnya marak pulai rasa menetek niro pinang entah baraya entah hindak. Nampak alu patah petigo musim pabilo kabatar. Nyato ibarat padi salibu awak tumbuh musim talampau urek bergantuang kajarami pucuk menyalo-nyalo batang. Rangkiang tinggi ke diadang tampan kajadi bunga luluak. Namun peminto mamak kandung nyampang kok tumbuh tengah rumah kajadi tampang wiyo bayak ketunggak pemani jalan bakari pemaga adat dalam adat baradat pulau. Ko elok letak tangannya, baulah menukuak jema nambah, bau menyisik jema bilai.
Ko elok retak lidahnya kusik baulah menyalasai karuah baulah mempayannya lawan bayo juga tidur. Kemudian nak sarang tak galah kaya lia nak sarang kuadayung bajalan sama mai yang bayiwa sama mai si. Ba tu lagi. Nak nyato siang ba hari nak asah tarang ba bulan. Putih kape boleh hari caliak putih hati berkeadaan. Keadaannya lapat sadah dari mamak tando amanah batarimu pasalah sampai di alamat kami bandang abar itu. Sekian sambah makin apa dia? Lah sampai dek teman daro. Dibilang Allah. Selarung di badan diri ambo saibarai urang memanciang kematan. Balah garan rang memanciang sadang dirintang aye lia dalam di mabuak dek galombang iyo di alun-alun buyah. Tali tagang tiap puang hilang lubuak beriak bapusarang kaya disembah dek gurami. Duduk tersentak tukang panciang joran patah banang lakusui papeh putih umpan terserak. Kini ko menjalang banang kegumpalan kato diletak dalam barih bana disimpan ke limbago. Diganjua rundiang jemu pakai menanti sultan sekutiko olah ke dalam bana nurut itu Ustaz. Asalkan pinta le kabulia niat sampai kendak berlaku, ayo sabar kami nunggu mak. Jadi bahasa waktu kini tu. Punya lah 30. Yo sampai tu kan. Jadi mau ni. Jadi ma beliau Ustaz Mendaro. Wanita mak. Dek jauh tabang lamo kainggok tinggi batang lamo karareh talalai ambo meli angkato kerilahan jua pengukis sultan Kepada Allah mak. Adapun antaro ambo sultan cako panik nak jadi perantian patang nak jadi pemalaman iyo tantang bakato bayo berjalan membolah mencari kato nang segiliang. Yolah. Ulunya lambo mudia istan dalamnya lambo silami ditapak sepanjang alua mencari rantak saragam. Yolah. Taga di patuah ke nantuo stan nantuo patuah ke pengulu patuah ke mupakai. Rupanya kato nan ka menjawab gayung nan ka menyambui iyo terabik di badan namboyo. Maruponyo aduk kadiri marapulai tibo pitaruah dari sultan supaya diterima di tapak tangan diganggam adat jepusako kan baik itu lalu perundangan sultan tadi. Yolah. Pihak di kami orang disiko stan suka bana menerima sananglah malah hati sultan. Ditanai bagai gumalo dijujuang bagai mengkuto bertampuang di tapak tangan diganggam jari dan sapuluh. Kau tak cukup di tapak tangan geniru kami tampuangkan bumi jelangi panadahnya. Taman daro? Taruhkan. Dengar pululah sabaliaknya pihak kepada anak daru. Inyo nan ketek muda matah bonehnya di bawah lamak tingginya di bawah rueh bak rabuang jolong membacui. Bau mua bilangan dari barueh stampu alun gadang disiram ambun malam batang gampa sembilu indak. Urek alun mencakam tanah pucuk alun mendapat angin iduk di ruang rumpun bambu anti kabilo kabasaga. Tapi untuang keelok pemintonya dek masin lidah mentari dek dingin tangan suaminya telaki rabuang jadi batuang. Nyoba urek bagumpam gadang nyoba batang barueh badaun rimbun jerampak. Tapi yang diagak jan nyuruntuh lurah memuji kelindungan bukit di atas ndak terseso. Nyampang telaki tinggi suak batangnya runduak ke bumi pucuknya kulai ke bumi menyilau tanah menggadangkan. Badarun doa ke langit mair yang pinta ke Tuhan. Andaknya beliau suami isteri bak putiang laki kaulu bersimpai jo kasih sayang barakik kata sayo senyawa tak cari tangga. Berpisah Allah je Muhammad sinan kecarai keduanya itulah pinta pintu gitu. Ibarat jalan lababate umpama labaran tinggi mana koyokini ale manyamba minta lape tangka baba somanani oi lamanani mana koyokini Sinde manyin sama bijana kandang baparapaan tun kadiwonyo
gigianyo le minta kama minta pakamamba ari izina juwo kama kode dapai. Ayo manyo Ustaz berpati ya. Ambo. Yo ke Pakistan yo sambah ni pun kan. Wanita lah. Walau di awal kalam tadi dek sambah ambo nasabari dek kata ambo nasapatah mulik tetabua kena rapik sambah terserak kena rami. Dan sano ambo bakato di nalai ado terkacak di limbago tertonggok di pusako. Menabang lai di pangka menjuruak lai di buah bakato lai di nambana. Lakiklah tuah di nan banyak. Tapi kok lai bakato di nan tidak. Malu tertumpah pada ambo arang tercoreng pada kanyang bakipeh palua di dado bakumpua darah kayan tuang buruak barito di nagari. Tapi semantang pun nembak kian. Ampunlah ambo dek pangulu banyak nasati orang kadang banyak batua. Bago manusuak tampik lalu ne tujukan ni tuju. Tak kalau semua kali-kali tak kalau lantiang kali patah. Pangulu badiri di nagari membangun adat jopusako madokan bayi jobalabe. Menyusun cupak dengan gantang. Di adat na memakai pusako tinggal menunggui cupak tetagak utang maisi. Sungguh pun iyo nan sagano itu dek silang na pangka karajo na pokok dicarilah bulik nan sagolong picak nan satapiak. Buliklah dapat digolekkan picak lah buliah dilayangkan. Maku dilapih nan bujang nan mudo matah nan tahu dicadiak pandai. Kok jauh dilayangkan surek, kok ampir dilayangkan Syria. Kemujuran dek silang na pangka namanya. Jauh disaru Allah datang hampir dipanggil Allah tibu samulah hadir di hati rumah nangku. Kemunjuran dek kami sialik jamu kok datang Allah membukakan pintu duduk Allah berkembangkan lapiak litak Allah baidangkan nasi awih dapat tuangkan air indakkan upek dan ketibu antah kok puji dan kabuliah. Bahasa karang iko kini nambah ibarat burung pipi istan tabang berbega di uraro balunta-lunta jo kabui pementan-mentan juawan. Weh malayangnya malayuk sudah meningginya merandah tabang kepadang ribu-ribu iyo karimbo nan satumpak. Sadang memakan buah rumput litak lapeh awih pun tibo lalu disasuk ambun nan satitiak. Sajuk nan bukan alang-alang bak paneh ditimpo dinai. Membayang-bayang ke muka mencayo kau tak banak sandang hati bukan kepalang pariso merong tubuh. Siai anggota ketujuannya. Deklah sudah minum jom makan, mengkasih bana dalam hati, menak menjalang pinang nasa batang, menurik sadang bertinggalkan. Pulang kasamu dah ulunya. Manyu sandaro. Sampaikan kan? Allah na menjadi kesempurnaan sambah nan tertunggang kepada sultan. Karena balai ada sampai ke pulau, bayaran ada sampai ke bate. Kok taganang Allah bapa matang, maili Allah bamuaro, nan mengkasih lay sampai nan dia mali ke paca. Ndak ada lagi. Kok duduklah nak maurak selo, kok tagaklah nak main kalangkah berganjua suri ke pangkalan. Sabondong pulang ke nagari. Mohon dilapih jati nan suci jemuko nan jania. Sakitu sambah berustan. Lah sampai di Temandaro. Sakil-kiro. Titah je sambah dari mulut karangan hati senubari barih melabeh ke diturui ampun jerila pemenuhi. Kini dah datang sambah je titah dari sultan iaitu duduklah nak maurak tagaklah nak mayu langkah berganjua surui ke pangkalan sabondong pulang ke negari kan yo itu lalu nyustan Sabananya sesuai pepatah Sultan Yuwo 5 biar wak tajun di sinan nanjang menyala 5 tugatang tak sinan tinaman tumbuh mako nak nyo janih nampak dibasuh nak nyo tarikh nampak ditampi sayah ke gugua dari tampuak nyato kalakang dari kulit menanti Sultan seketiko nak diantar undiang kena banyak menanti mo. Jadi baru kita tuh Manyo Temandaro Mana cara? sampai kembali pada Sultan Kepada Allah. rupanya perundiangan nang kaba kembalikan ke baki Sultan karena kok dapat surang dibulei dapat bersama dipayokan tantang kebenaran dan tertumpah ke baki hambo tadi alah ambo bawa wakatu bayo berjalan memolah mencari bulik dan segolong dan tiang putih biang ketabu ambo antakan baki Sultan gini kuah. Maka taradok pinta je pintu pihak sialek karena nan dimungkasi adalah sampai nan dia malala pacah kini duduk lanak moroselo kok tagak lanak mayu langkah kan yo itu bunyi penitang tan tadi Yo lah. aku itu yo jalan nempasa ke ditampuh stan katu nambana ke disabui Allah dilaih hake atok dirasuak menjariau
Akan tetapi sungguh pun lama itu rupanya antara kami je sultan saya riang indak setujuan sebidua indak sahalun sayo selain wujud. Artinya mana aku nak mengkasu iyalah sampai nanti kita iyalah dapat. Tapi nanti ama alulai pacah. Kalau nak menjadi niat di masa kami kini ko disiko kita semalam ko besok pagi nak kami lapeh. Itu mengko senang nanti kami pangka pulang maklum maka sultan. Lah sampai Ustaz benar. Dibilanglah. Rupanya taradok kebenaran ambo nan tetabu akan banyak nan telewa akan menjilih di rumah nangko. Dek sultan surang nan arif bijaksana orang jadi cendekiyo kok satiti Allah balawikan sakapala magenuangkan. Yulah. Tumahlah papaidakan kana rapek badudukan kawrik tagua. Basandakan ke batang gampa batatiang ke minyak mama. Mako kok tanamu meninjau sultan lah tagak di puncak bukit. Kok tanamu menyilau Allah lah duduk di lurah dalam. Sajuaklah bana dramatis dan sajuak nambagai di palali raso menetek akal undang raso bersiram maya rimbo. Sapiak pintu kami nantapun ke bakai sultan karena sembayang na wakatu alik nemukutiko kok duduk lah nak bersopan yang tagak lah nak bersopan ni kami lah nak mainkan langkah ini ko dek sultan kandak lah beraso kebuliah pinta lah beraso kebalaku apalah satu sultan tadi kok nak ni mungkasi elalah sampai tapi nan diama alun paca artinya nambak diama alun paca nak manahani kami semalam ko besok pagi nak kami lapeh kan dia itu tadi penita sultan Iya mana? Dek sultan bahayun lalu bangamangkan bapujak pagadang tangih basahuk tangah dua itu ujak nanindak babarikan sebab baalah dia itu adapun kartangan kami kemari ko pai mantakan sultan mentari tak ubahnya ba ibarat manta orang balai ya komastan. Bayangkan sabateh pelabuhan kapal ranggang langkah baganjua bararak balik pulang. Nyampang kesamo naik pulau Kanjuangan. Koknya oleh ang kapal dek muatan tarumuak cando nang kodohnya kami nanindak bakari cisan. Baatonya lagi kini. Dek capo padi baru duakan kini rabah kayu jua. Dek cako kami baru duakan kini jalihkan jalan keluar. Sekian sambah Pakistan. Ke Pakistan sambah kembali. Menitalah. Taradok sambah jutitah sultan nan terserak ke bakih kami sepangkalan orang nameri merantangkan pekerjaan di rumah nangko. Ibarat batutu lah kami danga, ibarat mengaji lah kami simak. Lah jalih uji mana lah nyato paham je tujuan. Kami ulang sepatah rundingan sultan. Dek cako kami lah baduduakan kini jalihkan pintu keluar. Kan yo itu tan. Sawananya. Aku itu kejawab ketimbang katu sultan singkit saja kejawabnya. Jiluang tumbuh di parak serumpun jabatang pua janjang patah pintu bapasak ke manusutan nak keluar. Ayo mas kan. Ambo. Sambah tak pulang Pakistan. Nitalah. Setentang penitaan sultan yang terlimpah kepada diri ambo, iyo pulau tu mahkirunnya. Ku ujui lah ambo pandang, nyariannya lah ambo danga. Sasak tampik lapang pikiran balik tersimpan di balabe, tampan Allah patut tabau. Izinkan ambo menitih batang papah dek sultan je bicara ambo nan bukan jadi pandai. Apalah mereka menjadi buah penundingan sultan cako ujungnya saja ambo sembah. Janjang patah pintu bapasak ke mana sultan nak keluar. Kan yo itu kalau luar sultan. Iyo itu mana? Balihnya pulau dari ambo. Rek bawah je koto tenggai mana jon taruh iko koto. Kato sepatah pulang ongkai je mulik manih turun tanggo. Tolong pertimbangkan tentang itu Ustaz. Sampai Ustaz. Inggo itu dulu. Ambo ulang kata sultan tadi, keulangannya pula dari ambo kata sepatah palang ungkai je mulut manih turun tanggo kan yo itu bunyinya Ustaz. Tidak salah. Karena sultan mengambil jo buah sinta rumi ambo mau ungkainya rasio buah di nampunyo. Bukan to kanda dan tak babari Ustaz, tapi gamang tumbuh cameh kuat datang melapis sultan ke babalia. Balah sabab deba itu hari dalarui tengah malam bulan indak berbintang indak ranah jauh nang kedi jalang jarak panjang nang kedi turui. Sedangkan biasanya rimbo bajar yang komastan padang berpenyangik taluk babuayo aiko nama rusuh nama gamang jati kamisan. Lah sampai Ustaz. Sampai. Lah tarapak pulur yang jobana dari sultan. Balah bana rundiangnya tinggi indak tapanjai lawenyo indak taranangi di jalang rasul tak mungkin. Sebab kok dikilin ditikam jajak sia-sia utang ketumbuh. Dikilin jahit kok lapeh ditikam jajak kok cupu simpan saja dalam bari.
Joko dikatakan limbo bajari yang padang berpenyangik taluak buah buayo itulah kata sebenarnya tak dapat dibanding lain. Tapi santanu pinta leka buliah kandak leka balaku insya-Allah indak kalalu kan limbo rayo tu bukan menampuah padang ana atau merangi taluak jalan tahu. Hanya jalan nempasa kari tampuah labuah nanggolong kari turui. Sanangkan nanti tentang itu usah dilapih dua hati ke badan puluh mularek yo. Segitu sambah pada Stamilaro. Lalu kalang. Nan bak pepatah sultan yuwo segadang-gadang kapa banang kodoh seketek-ketek sampan bakemudi. Adat kan seperintah alua, alam seperintah rajo, alik seperintah pangka. Aba tolong dek sultan menjangkaukan. Sultan Minaro. Sampaikan. Kapa badang kodoh sampan bakemudi, alam seperintah rajo, adat seperintah alua, alik seperintah pangka. Itulah inyo adat negami. Itulah adat sabana adat. Dan kalau dikikih babi basi, dibasuh babi haya, dibubuik tak nyo mati, dianjak tak nyo layu, bana tak dapat itu kari. Tapi sebajah daripada itu, Ustaz, cancangkan dua sagarai undangkan dua Salanggano. Pertama syarat nama ngatur, kedua adat nama makai. Si muncak mati tarambau keparak membawa ladiang lukolah pau keduanya. Adat disarak di Minangkabau Saruman Awa dengan tabiang sanda-sanda keduanya. Ko iyo adatlah memakai alik seperintah pangka, tapi syarat kan ada mengatakan innamal a'malu biniat. Barang sesuatu pakaian itu dimulai dengan niat. Dan niat kami kemari mantah marakulaiistan itu nambah amalkan. Komahlah tiba kami risiko, tapi kurang sesai sabalangu alun ado niat nak mabalap. Antah ku iswak lain masuk untuk angku umur berpanjangkan tetampuah jiwa rumah nangku sama mendoa pada Allah. Sekian sambah perusutan bunyi nak sama kami danga jawab sekira minta balik. Lah sampai sebenarnya. Sekadar itu. Bana ke undang dengan cadiak jadi pepatah dengan pandai ke buah mulut dengan mudo. Adat berbuah sintak kok syarak berbuah mati. Sepanjang pituah sultan tadi bahampang kami ju ayat bahambek kami ju hadis. Tersasak rueh ke buku, tersorong bajak ke batu, habis tutua tamat bicara menurut kami tentang itu. Ialah malang ratak tangan ditahan, indak tertahan dilapih jua nan jadi. Selen selipiah membelok lalu ke kilangan, kabut pai gunung ketingga maratuk bukit kepanasan. Sekitu sambah-sambahkan pulang maklum bersultan. Ayo manyu Sandaro. Apa? Nak semua yang membusek, nak pucuak ulam menjulai, kata sepatah nak menanti, rundiang sebuah nak bertunggu. Kini Allah Sultan labuhkan hingga adik kami memakaikan. Alhamdulillah kejawabnya bahasa lampih daripada itu. Kain tarawang kilin sangkui, kain panjang besarong bantah. Kok datang kami Sultan Japui, pulangnya minta Sultan Nanta. Bapak carian tentang itu ah? Ayo, mana Sultan Melaro? Yalah. Dek kuat saruan pulau melonjak pelang di kualo raso ketaban mulak tabiang ke tengah jiwa kena hati. Hujan taduh kabut pun tarang ombak tanang angin salasai lah suko kami malapehnya. Tapi dek ini yang puluh nang kodohnya basawa malah hujan tambang tetagun pesisi adian juangan. Apalah jenis sangkuitnya kok batang kami Japui pulangnya minta Sultan Nanta kan ya itu tadi itu Stan. Ya itu. Kami kabek pada je daun Stan jaweknya pituah Stan Cako. Adat kan bahasa ni syarak bahasa ni kitabullah. Cala ado tajam pulai tinggal di bawah menyampaikan, syarak ado adat pulai tinggal kita memakaikan. Cupak tetagaklah berisi jusiriah Sultan kami Japui. Syarak lazim hukum melajalih jodoa alik kami lapeh. Salamai Sultan pulang pai, salamai pulau kami nan tinggal sekitu saja dari ambo di laju maaf memenuhi. Jadilah menitah Sultan. Sepanjang-panjang batang ayah belok baliku turun bukit tarayuk-dayuk di sarasah sarak usirai dan data. Namun lama jo lambek kesampai juo di Muaru. Baitu juo dengan kita San. Iyalah. Dek panjang kecek banyak nan sasik, panjang rundiang banyak nan sumbiang. Nyampang tagi sia pakai naik tagi soh jalan katurun tersinggung Sultan dijanjang. Taraduk salah jo sili, kilaf-kilapat sasik gawa sumbang jogang jojangga. Maaf juga kepada Sultan serta segala si pangkalan. Kepada Tuhan ampun diminta, samo terluluhkan di tanah nalakangsan, kita anyutkan di lawik lepeh. Nalaya kita beri darilah nan batin kita pulangkan saja kepada Allah. Dapat siku habis siku ke mas tanah. Yalah. Anang kini jawablah salam sujud kami
Ciupiak Siti Raimah membawa parian pulang pai, gulung lapiak sapula rimah kami bayalan dan nyolai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang piaka pulau di dalam piaka pulau jawa elasan masalah dari balero yom dari balero dagang nasir kai katan narantau di katan narantau Bapisah dulu bersama samantaro lewat samantaro lamu jolan lalai kami kapulang lewat kami kapulang nyampang taraga alai mancinto nema alai mancinto carilah kasih nema di sinar padang lalai di sinar padang